Apakah kamu tidak suka jika memiliki teman tidur yang suka ngorok saat tidur? Atau justru kamu yang mendengkur dan teman tidur kamu tidak tahan? Bagaimana cara menghilangkan ngorok saat tidur? Tidur mendengkur sebenarnya ada banyak penyebabnya. Yang menjadi alasan terkuat kamu tidur dalam kondisi mendengkur, ngorok, adalah karena terganggunya saluran pernapasan saat tidur. Cara menghilangkan ngorok saat tidur itu sendiri banyak sekali. Tergantung tingkat level mendengkur kamu, apakah sudah bertahun-tahun terjadi, atau belum terlalu lama. Buat kamu yang memiliki masalah ngorok pada saat tidur, mungkin bisa mencoba kelima tips berikut ini. Memang, tidak dijamin 100% dengkuran ngorok yang kamu alami akan hilang begitu saja. Tetapi, minimal akan terkurangi sehingga kamu dan semua orang bisa tidur nyenyak sepanjang malam. 1. Memilih 1 atau 2 bantal. Semakin banyak udara yang bisa lewat, semakin kecil kemungkinan orang tersebut untuk mendengkur. Seseorang mencoba menghilangkan dengkuran dengan tidur berbaring di sisi mereka, dan menempatkan beberapa bantal di bawah kepala. Ini tidak hanya akan membuat tidur kamu terasa lebih nyaman, tetapi juga salah satu cara menghilangkan ngorok saat tidur yang lumayan ampuh. Kamu cukup melakukan beberapa eksperimen dengan menempatkan sejumlah bantal, dan sesuaikan posisi tidurmu hingga intensitas dengkuran terkurangi bahkan terhenti total. Ada bantal khusus yang dijual untuk orang-orang yang seringkali mendengkur saat tidur. Bantal ini didesain khusus dengan kontur di bawah leher bagi orang yang mendengkur. Desain khusus bantal berkontur ini berfungsi untuk membuka tenggorokan. Dan pada umumnya, memang dirancang khusus untuk masalah ngorok mendengkur, terlepas dari posisi tidur pendengkur. Namun, bantal ini memang memiliki harga yang lumayan mahal, sehingga sebaiknya kamu sebelum membelinya, melakukan riset percobaan terlebih dahulu. 2. Gunakan nose clip strip. Di pasaran, juga dijual alat sederhana yang berfungsi sebagai cara menghilangkan ngorok saat tidur. Ini yang disebut sebagai nose clip strip. Tidak hanya efektif untuk mengatasi tidur mendengkur, alat ini juga terbilang cukup murah. Kamu hanya perlu memakainya saat tidur di malam hari. Cara menggunakannya pun terbilang cukup mudah. Nose clip strip akan membantu membuka lubang hidung. Ide sederhananya adalah ketika lubang hidung seseorang dibuat lebih terbuka, maka ini salah satu cara menghilangkan ngorok saat tidur karena orang tersebut dapat bernafas tanpa halangan. 3. Menyanyikan lagu favoritmu. Ya, ternyata, bernyanyi adalah salah satu cara menghilangkan ngorok saat tidur, dan dapat membantu kamu berhenti mendengkur. Kenapa? Ketika kamu bernyanyi, otot-otot tenggorokanmu akan berolahraga. Mungkin bisa dilakukan juga saat kamu bicara setiap hari, tetapi lebih efektif otot-otot ini bekerja saat kamu bernyanyi. Ini adalah otot-otot yang sama yang digunakan oleh seseorang saat mendengkur. Jika otot-otot tersebut melemah, mungkin kamu akan lebih rentan terhadap dengkuran. Bukankah jauh lebih menyenangkan untuk berhenti mendengkur dengan melakukan sesuatu yang kamu juga menikmatinya? 4. Melakukan terapi acupressure. Acupressure dikenal sebagai terapi penyembuhan terhadap beberapa penyakit. Dan, hal itu juga dapat membantu kamu mengatasi masalah mendengkur. Kuncinya adalah di tekanan pada jari kelingking. Dengan menerapkan tekanan untuk jari kelingkingmu, mekanisme yang menyebabkan mendengkur tidak dipicu. Atau, kamu dapat mengunjungi beberapa ahli seni acupressure.
Mereka mungkin menerapkan tekanan untuk bagian-bagian tertentu dari tubuh untuk membantu kamu berhenti mendengkur. Pilihan lain adalah dengan memakai perangkat yang menghasilkan tekanan pada jari kelingking kamu sepanjang malam. 5. Tidak mengkonsumsi pil tidur. Tidak peduli seberapa buruk masalah mendengkur kamu, pastikan tidak menggunakan pil tidur sama sekali. Tujuan dari pil tidur tidak untuk membantu kamu berhenti mendengkur. Pil-pil ini hanya membantumu agar bisa tidur dengan santai. Cara terbaik adalah dengan menemukan penyebab masalah dengkuran kamu dan mencoba salah satu tips di atas.